areh ya kok. Hah. Masuk kunci dah. Ano sih? Oh ya. Mangako, ada pokok. Awak disuruh bos wak menjepit barang kemari ke rumah warna biru. Rumah biru sampai ku jual doang. Berarti salah ya. Salah. Salah, maaf ya. Kunci bawa lo. Kunci awak kok, Bang. Oh, Subscribe and like and subscribe. Okay, thank you and very much. You good job and as a wrong.